Yebo, ngithanda ngopfu. Hayi lo gogo. Yebo, ngithanda ngopfu. Hayi lo gogo. Yes. Yeah. Majongo ni. Swi lo yeve. I tinsimbi ta hecha ni. Ti Germany yo ti cinca, a ku na nkingha, swilo hinkwaswo swi tshamile. Hina hi kahle, hina hi bomanji, bomanji. Hina hi right ngopfu. Tikumere va nga va rhambi, va rhamba bra kona. Oh, hi komba ku nga swi twisisi swa hina swi tirha hi ndlela yin'wana. Tiku simple kitchen va nga va rhambi. Oh, hi komba ku hi nga swi twisisi. Ah, ya va ka hina. Swi ri n'wa useless musi we. Ngo mo va xilotele xa ku lota swihloka swa van'wana. A swi antswa kwela mi ri kona ka va mi pfa va mi hawukela va mi rhamba leyi. Arezi. Yanani mahlweni na bra n'wina leya swigalani la matihlweni la. Mi n'wi byela hi ta kota ku boxa xihundla xa hlampfi ku swi vula yini. Ya hi Vatsonga ka hina. This is Xitsonga Music Dynamic Analysis. Loko mi nga se mi subscribe, ni kombela ku mi subscribe hi kurisa this channel. For n'wina mi nga ta tsakela ku ri hi mi designela ti-poster, mi nga hi kuma kwala ka nambara ya 060 63 83 243, 060 638 3243. So n'wina mi nga ta tsakela ku ri hi promota music wa n'wina ka this YouTube channel, ni kombela na n'wina mi tihlanganisa na hina kwala ka nambara leya 060 63 83 243. Inkomu, Vatsonga.